Haide, Emine. Epachy, Emina, vyšaol jak barom pozdrav, díky Francia, díko senat maljoku, emleskri IPTV. Selam je díko senati, amendan tar celo ekipa, mesu mu isenio kamermanu. Krivco so kaditjen sakala buti. Ama he montažeri? He montažeri. Da. Znači krivco mekova. Selam je. Jek selam je mandar da, díko senat maljoku. Сали си ја мала пријателора, достора, пошми се дам, ајке, и најневи писпис 2020-2021. Еме мангав кај те замоли сарав саорен, мате свати сарен, ем неко те ара кляпе, а не кај ја писпис пара мис, и па кава мангева чарол, кава си чаче, ме извини сарама, кава си очачи пео реалност, насамо кате веќе ем, сугде ке Европа, па машкара маре ромада. Ај, ја цело, ај, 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 кава најглумцо се над, кава веќе дија, гел, статисти си, вазделе, око те равило, нема везе. Акета. Ај. Акета. Шо калцем? Епа, вакетчан колју се волјан джати вакет, иди? Па гова, селями джи сао ренде, мандар га чи прала, мате холја он, ако некоја ра колпа нека ја пис пис пара мис. Аке мете на добар зинама, исто па нек пути их селями сенат Малјокуске, тари Франција, значи оптано најбаро виновнико со Пало до Карбеш, касни минопе најневи парамис, актуелно и криза, актуелно и корона, актуелно и мануша бизи бути, харицата опуштинентумен, а најбари заслуга баш од ова и си есенат Малјоку, од Олеске Селјами Леске, Дикен и парамис Килескири IPTV, а Джали Ванкеропе правилно, цел и екипа Емина Зубче, Макбуља, о Мелеико, хем и Емина, хем нормално срсова кеджама мал ој сини, ов сниминел, ов монтиринел, аме сари не, заедно ка спемина нешто нево, ме суми Макбуља, а мака на пошто нас ју мурати сари, Макбуља наште ајар ке равлафи. Селями сари ненге мангатумен, дикен и ПТВ Сенат Малјоку Франција. Овен са сте, хем свака час е сенатеске со текнинджале, пало до кар време, те сниминамен пис пис парамис. Селями. Епа највише бијава, највише бабине, највише кој јутуб, кова најсоте дикено народо. Значи, могате дикен? Пис, пис, парамис. Емо джукому тергам.